Wiersz inauguracyjny na otwarcie piątego sezonu zielonego balonika. Już się piąta zima znaczy: Jak w tych starych murów cieniu, walczym z odwagą rozpaczy Przeciw mózgów rozmiękczeniu. Walczym mężnie, lecz bez wiary Przeciw tej krakowskiej hydrze, Patrząc rychłoli ofiary I z naszego grona wydrze. Przeżyliśmy tu, w tej sali pięć lat naszych młodych rojeń. Tutaj życieśmy czerpali z tak zwanej czary upojeń. Weszliśmy w te ciche bramy, w naszych lat młodzieńczych wiośnie, niewinni jak dziecię mamy, gdy pierś je tuli radośnie. Weszliśmy w serc naszych bieli do tej komnaty zdradzieckiej, czyści niby pokąpieli, szambelan doktor Lubecki. Weszliśmy pełni zapału że zmienimy świata kolej, że stworzymy choć pomału Polskę, co ma wełbie olej. Nie broniąc się przed męczeństwem, nieśliśmy siły najlepsze. W pogoni za człowieczeństwem bywaliśmy jako wieprze. By zdobyć pogląd niezłomny na cnotę i na występek, w grzechu, w kałuży ogromnej, nurzaliśmy się popępek. Dzisiaj, gdy pierwsza siwizna bieli naszą skroń znużoną, Patrzymy zali ojczyzna Przyjęła ofiarę oną? Czy który z nas, choć w mogile łezka, tej pociechy kiedy zazna, By nas naród wspomniał mile, Niby król swojego błazna? Lecz dalej, co bądź nas spotka, Co bądź przypadnie nam w zysku, Czy trudów nagroda słodka, czy tylko sińce na pysku? Czyli pierzchną mroku w cienie, czy się los zawistny uprze, by następne pokolenie było w Polsce jeszcze głupsze. Czyli czeka nas podzięka, czy też obrzucą nas błotem. Niech płynie nowa piosenka, niech się pluska w winie złotem. Niechaj śwista, niechaj warczy, niby bąk podcięty batem, zanim przyjdzie uwiąz starczy, jeszcze się pobawmy światem. A kiedyś przyszłość odpowie, gdy nowych dni wejdą brzaski. Kto lepiej służył krajowi? Luto czy też Sierosławski? Pisane w roku 1909.